Шын, ону шимчээрде ханам шын, шын гимнастика кылырывыс экен база. Чүстүң бар-ла ындыг черлерге маа чедир сыктынар турган база 91, бо каш градус-тур бо? 30, ийе. 30 чеде. Чок, ам моон эгелээр база. 90, 100, 40, 150. 100, 100, 100, 150 четтирер бе? 100, шупту бодунуң ынчалдыр алып. Кылыр херек-тир. Бодунуң ажылын шупту долузу кылыр херек-тир. Бистер анаа баштап, анаа шимченир дээрге база шын эвес-тир. Эки шын гимнастика кылырывыс экен. Чүстүң бар-ла шаа-биле шимчедип, сып төндүрүп чоруур болза, ынчан эки боор. Искектерге суг хамаарыштыр. Көндүрү дээр база. Маа-дыр көрүңер, эки гимнастиканы шын ынчаар кылып чоруур болза, дег эки боор. Оожум эле ындыг аарывас боор. Спортсменнер колдуу ындыг чоп. Ындыг турцун дег чараш доор, чүзү-даа аарывас ындыг боор аан. Олар ындыг шимчеп чоруур болуш ындыг. Ам оон соонда аарывас. Ындыг болуп тур ийин. Ол айтырыг база харын харыылаттынар ийин. Ам чарыкта Манаа Чербеев эң-не бир дугаарында колдуу-ла аргалары херер деп чугаалажып. Сен бир сөктү база алгаштың. Херер деп чугаалап турзам, чүге херер дээрге ындыг. Чуртталгада ол-даа бир катап шыңганың куруп чораан-дыр. Хенертен бир көрүп кааптар, божам деңнеп каар. Я, курлуп тур, дээр, я. Дааштылдар, я, деп каар, оон катап шинчилеп кээп чок. Кандыг эшти ачып каап тур. Дишсек көрүн деп. Не бар, кай храяник. Да, шу. Деп тааланчык. Анан инче бар. Чогулаң деп. Ынчаар ол, ынчаар аарый бээр, ам чүнү аныяп бердиң? Ам бир не анаа-ла шиштеп-шыштаптар, азы аартып туруптар. Хере, хере согар. Хенертен, хенертен деп та. Ынча дээр-ле. Хере соктар аарбайн аарый сыкпай. Чүге шуңга-шуңга курлай ээчелер мына хериптер ана. А, мен будумга болан деп баар. Хериптер ана бар бар. Бо будумнуң улуг салаазы кыдын эдеп бир жок. Жантаа аштым, жаштып бээр. Мен тутпас мына хере, хере. Холдун, холдун туткаш мынча шыырдым чоозун. Ол хере соктар аарбайн ана. Оон сен черлерин дог чогун-да дейди база. Дүлдүрүп чораан сен база. Дүлдүрүп чораан сен. Холдун деди. Дүлдүрүп чораан ышкынам көрүнгөн. Ындыг ана, ана ындыг бүдүн, бүрүн чок база. Тургузуглуг ам база. Ындыг линия. Орустаарза мышечный волокна деп чүве орустап ана. Лапша шашса. Лапша десем. Мышечный волокно дээр болза, долап чүдеп артыр болза, шыңган хендири, шыңган удазына хан. Шыңган хендири деп ады. Шыңган хендирлерден устан. Дем ол быштактааш шашты. Ынчап кээрге албан бүдүн шыңган курлай бербес ам. Ол аңгы ана чии шыңган хендирлер курлай болаан иштинде. Каш, каш, каш дээш ылдаш. Он шуут ындыг ааштыг болза, ынча дыгыста аста артыр ындыг болар. Ана тыккаттыр ынча. Ынча мээң оргам деп баштап. Ынчангаштың оон ол черлерни азы бо холдун эмнээшкин дээрге ындыг тускай аргалар-биле хериптерге аарбайн болуп турар, ол болуп турар. Чедире. Ол ростуг ол улустарның ынчаар оорга-моюнун шын ынчаар туткаштың ынчаар аргалар-биле постизометрическая релаксация дээн кандыг хөй-ле ам хөй-ле азы ындыг аргалар бар. Янзы аргалар бар. Артык хериптерге аарбайн баар болган. Ам чүге дизе ындыг, чүү-даа чүве элей бергенде, хан чүү-даа чүве база эвес, сөөктер элей бергенде, ол сөөктерге ылдыптынып турар шыңган сиирлер база элей бээр. Элээштиң дораан-на тыртылып эгелээр. Энден аартып чырыглып тыртылып эгелээрге, ол дем аңгы-аңгы шыңган хендирлер база тыртылгаштың аартыр болду. Ол черлерни ол курлай, шыңган курлай бээрге, хере соктары дег, ол шупту тыртылып каан шыңган сиирлерни база тускай аргалар-биле хериптерге аарбайн баар болуп турар. Оон ол аарышкы-биле тыртылар деп чүве бодуптарынга күштелдирип чоруур ийи ындыг чүүл болуп турар. Бир эвес аарышкы бар болза, шыңган тыртыла бээр. Оон шыңган тыртыла бээр болза, аарышкы тыртып кээр. Тыртар азы ааштыг боор, чогум чоортан апаар. Бир эвес аарбайн баар болза, суларай бээр. Дээрге ам мени-ле ынчаар кадап турганда, ынчалдыр шыңганым хен тыртыжыр, чыгырлый бээр аны. Хен тамалда ындырын чүнү бутка хамаарыштыр шиштеп берген, ол ындыг. Я, ом шиштеп берип, чеде дыңнаваан кижи-дир мен. Ааштыг чыгып тур. Мен ааштыг кылып тур, ол ынчаар турган болду, мен рефлекс дейм. Хамык чүве билбес сен, ону дагы ана аас кылып туруп сен. Херектерге-ле ана апаар деп ужуняр. Эштир ажыттып кааштың, дурсаанга ам чеде, дурсаанга маа кызырак чылал дээр. Даажынга. Дурсаанга. Шак эш, үр суг эштий бээр болза, будуң черле курлуй бээр дээш, не дээш. Харын азы шиштеттерге угаан аар өске чардыгы бээрге, буттуң аарыырындан өске аарышкы туруп кээр, аар чардыгы бээрге, бут сулара бээрин болуп турар. Аарышкы турда-ла шыңган чыгырлы, чыгырлып турда, тыртып турда, аарышкы туруп кээр болуп турар. Онаан терапияның аргазы болза, ам өске бо физиотерапия, сыктыртыр, блокада деп чүвелер болза, аарышкызын чидирип турар. Ол база эмнээшкин болуп турар. Сыктып чалдыптарга, шыңганнар суларай бээрге, аарывайн баар. Чок, физиотерапия ындыг-дыр. Чылдыптарга, шыңган суларай бээр, ханы эгелээр, экижий бээр. Изиликпен деп кылдыр. Оон аарышкы чиде бээр. Суларай бээр болза, азы кандыг аарышкы чок болур. Ваннага, изиг ваннага чыдып чаттыптарга дээн кылдыр. Не, ындыг болуп турар. Ынчалза-даа чытпас таварылгалар база байдалдан хамааржыр. Көп эмчиден хамааржыр. Эмчи ынчангаштың көөр херек. Бодум ынчаар, ынча хөй ынчаар кылыр-даа ийин. Сен бодуң деп каан канчаар сен? Кам ону ыйдааш. Чок, мен хана бодум эскерип ам көрүнен. Блокада чара. Ол черлер дээрге аарышкы эвес кырттарга аарышкызын чидирип турар. Аарышкызын чидирип турар, шыңганнар суларай бээр. Ам мануал терапевт кижи тыртылып каан черин херип турар. Хериптерге, оон соонда тыртылган чер чиде бээрге, аарывайн баар болуп турар. Бо шупту ындыг ол эмнээшкин аргалар бодуптарларынга ындыг удурланышкан эвес болуп турар. Чаңгыс аңгы-аңгы талаларындан көрүп каан болур бе? Чаңгыс кижиниң ындыг аарышкызын, чогуланган чидиреринче угланган ындыг аргалар бар. Ынчангаштың удурланышкак эвес болуп турар. Бодуптарын харын ынчап немеп турар ындыг эмнээшкиннер болуп турар. Ынчангаштың ам херер дээрге база ындыг белен эвес ам, ындыг хериптерге анаа чыдырам болза, 4-3-ден алгаштың херек соктарга. 5 сашта. Анаа апаар бо дег, ынчалза-даа шыңган-сиирлер ам хөй-хөй болгаштың, узуну-даа бар, чолдаа-даа бар, кыдыразы-даа бар, ханызы-даа бар, ам шуптузун аңгы-аңгы ынчангаштың шыңган-сиирниң уу-биле херер херек. Чолдак-чалап каар деп турган сен бе? Чолдак-чалап каар шыңганнар деп ап болур. Ынчангаштың ол шыңганны билип каапкаштың, мынчаар деггештиң, көргеш билип каапкаштың, кайы сөөктен ол эгелээш, кайы сөөкке ылдыртынып турарын билип кааштың, оон соонда шынныг-ла хериптерге аарывайн баар. Ону терапевт ындыг чүве болуп турар. Утказы билдине берди. Ышты-дыр. Ах, мен. Эмчи сен бе? Ындыг чүве болуп турар. Ханам манаа терапевт ам узаханам доолган яар алып барзам, долар яар сен билерген бо деп. Ийе, дегейли. Улустар бис-ле. Мен чамдык бар. Ийе. Ам-даа шайлап чыдып чүве. Баргаш ам бодум ара шыдааш, ындыг молодец дээр ындыг. Ындыг болуп турар, ам эштиң кам. Ам ызыгаттап, ана чугаалаар болза, хол-биле эмнээшкин дээн болуп турар. Оон соонда кандыг аарыглар дээрге сөөк-даяктың чемгелгези баскырай бергенден эгелеп каан аарыглар болуп турар. Ам ол аарыглар канчаар илередип турар дээрге, ажылы баскырай бээр, күүсеп турар чүүлү баскырай берген болуп турар. Оон соонда ол аарыгларны тургузар, тодарадыр, баш бурунгаар болдурбас эмнээр эмчи өртемниң бир аргазы болуп турар. Ол дийин. Колунда ол-дур бе? Моголун чогум билир мен, ам чогум ол демги билбейн турар эстетсем, толот, нарикке. Чыдырар, чыдырар, чыдырар. Олар экрандан үгезе орус дылда ындыг медээлер эңдере. Эңдере болганда, ана сону сизе на тугуй бар амтар. Туалга турар. Туалак пан болбазын. Улуг-даа улустарга орусчалай бейинниг андус база зодуг боор. Эш мен-даа азыкка хүнүлде барышым база кыдатта карам оошулар дедим. Будун чалырлаянда. Ынчангаштың ол-ла чүве эки шимченип чоруур болза-ла, сөөк-даяк чогум ана ажылды чугаалаар массажистер, ындыг хананаа терапевттер колдуу-ла харын херек чок апарып болур. Эки шимчеп турар болза. Шимчеп турар болза эки-дир. А маңаа дег үр ажылдап орар улустар база туруп кээш, бо шолааны шыпшыдыр, дөгерезин бар шаай деп ажылдап турар болза эки дээн эвес. Шын гимнастика кылыр болза эки. Бо турар-ла, массажистер-даа херек чок болган, мануал-терапевттер-даа херек чок болган, алыг. Малды ажыл эвээжээр, ажылды көвүдээр. Сөөк-даяк азы ындыг эки боор аан. Дег хөй дузаны чедирер. Ындыг эмчиниң дузазы база херек чок апарып болур, шынын алдынар болза. Ам чогум дараазында бир база канчаар чий, ындыг сөөк-даякка ындыг мергежилгелерни база тып каар болза, Ийе. Үе ханам. Чешпээнде түмээн тыптар-ла, анты. Хөй үе чивес ындыг ана чий, ону хөй туразын кылыптар. Оон хире болза ам чедер. Боттары орар, башында орар черлеринде кандыг хевирлиг шимчээшкиннер туттар. Ындыг мындыг черлер ындыг. Ындыг болуп турар. Ийе. Ынчаар четтирдивис улуу-биле. Ынчаар-ла доктаап каалыңар, дараазында ужурашкыже. Мен чаа.